þetta er mjög góð spurning. Næsta. Nei, ok. Ég veit ekki, ég varði alltaf mjög forvitinn þegar lítill. Það var alltaf sagt svona, já, varst þú svona krakki sem alltaf var að skrúa hluti í sundur og setja það saman og svoleiðis. Ég var akkurat svona krakki sem skrúaði hluti í sundur, en ég hafði enga þolinmæði til að setja það saman aftur. Mér svona alltaf var alveg mjög mikið upp við það og svona að hafa áhuga á stjörnunum og náttúrunni. Afi minn heitir nú fuglauppstopari og ég var rosa mikið svona úti að skoða fugla og dýr og þetta er mjög mikið að veiða fugla og dýr líka, en allt í góðlega með það og fiska. Þá fór mér svona að finnast það mjög spennandi. En svo held ég að það hafa bara verið svona, ég fór í heimspeki háskólanum og mér varst heimspeki mjög skemmtilegt fag. Svona frumspekilega hlið, bara svona hvað eru vísind og hvað er þekking og hvað getum við vita. Já, svona einhvern veginn þannig blandaðist þetta allt saman. Bókin er fyrir alla sem eru forvitnir og alla sem vilja svona hafa áhuga á bara heiminum og af hverju hluti detta niður ef við sleppum þeim eða af hverju flugur að geta flogið eða hvernig bara geimurinn er. Henni svona aldrei að myndi segja svona 6-12 ára, ágætið með það, 6-12 ára og foreldra og úlinga og líka þar sem maður kunni ekki að lesa, en svona 6-12 til að svara spurningunni. Ég er rosalega eitthvað heillaður af geiminum. Mér finnst geimurinn alveg ótrúlega merkilegur eins. Kannski undarlegt og það er að þið erum búin að eyða alveg rosalega tíma og peningum við hérna, mannfólkið. Ég er að rannsaka geiminn sem er dálítið stór og hluti á honum er dálítið langt í burtu. Já, svona alheimurinn og svarthol, mér finnst þau alveg bjánalega heillandi. Og þau meira sem ég les um svarthol og geiminn, þau minna eiginlega skilum að þetta. Þetta er fáránlega furðulegt. Þetta sé bara einn klettur hérna sem maður snýst í ringi með smá vatni á og þar kviknaði allt líf og þetta líf þróaðist þannig að við fórum að spá við það hvernig við höfum komist hingað og hvað væri í kringum okkur og það fyrst mér dálítið magnað. Mér finnst hérna eldgosi í eldhúsinu skemmtilegur, svona svo gaman hús þegar maður er, þú veist, bara eins og ég á 5 ára strand að ná í edikið og það er rosa spennandi. Svo ná í glas og ná í bakka undir glasi og þá eru það ótrúlega spennandi. Settum maður ediki og hellir ediki í glasið og svo er það samt orðið rosa spennandi og svo tekur maður smá kveiti og hann fær að setja kannski hans kveiti út í og hræra og maður er allir alveg á nálum en maður veit ekki hvort það geti sprungið eða ekki. Og svo settum maður matalit og svo settum maður matasótun úti og þá gís. Mér finnst þessi tilraun ógeðslega skemmtilega og ég er svona að þróa aðeins lengra núna, sko. Ég er farin að gera bæði svona með fleiri einu mismunandi liti. Svo langar maður að sjá hvað er hægt að gera hana stóra einhvern. Thank you.